Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a dhial kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ liɛth duŋ South Sudan. Tëëkɛ mi la liɛth South Sudan jakä bɛ jiääk, kiɛ ca jɛ dee kɔak, kiɛ derɛ South Sudan dee jakä bɛ pɛn kiɛ bɛ to̱l. Ciɛ South Sudan kä ruadɛ bä, amäni wec Sudan in di̱i̱t. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n tuɔɔk kä Iran kamdiɛn kɛnɛ ji̱ Zion. Banɛ mɛ banɛ jɛ liŋ a gɔaa kɛ ɛn lieth. Ɛ jɛn ɛn tëë kumɛ South Sudan kä ɛ jɛn cual kɛ South Sudan kɛ jɛ mɔn ɣöö i̱ cualɛ South Sudan. Kɔ mi thilɛ lieth ca jɛ dee cɔl i̱ wec, cɛ diaal wec, dee te baaŋ kiɛ cɛ independent bä cɛ jɛ dee jek. Canɛ wä kä jɛn lɛr lat kɔn mɛ. Nyuakɛ ni ti kɔ̱kiɛn, kä gɔ̱r ben wä ji̱n, bi channel bi jɛ support. Banɛ jɔw banɛ jɛ cu liŋ kä duɔ̱p a gɔaa ɛn dee cup lɔc nath kɛ jɛ. Ja̱th South Sudan la ja̱ naŋkɛ kɛ Port Sudan. Port Sudan bɛ wä kä Red Sea kiɛ yiër ɛn tekɛ pi̱w ti dɛɛr dee kɔn cɔl ɛn ɣöö ki̱n dɛɛr. Yɛn guɔdan la naŋ kɛ jɛ. Bɛ wä kɛ Gulf of Aden, thiek wec ɛn cɔal kɛ Yemen. Bä jɛ nyuɔth yɛ gua̱a̱th mɛ kɛ bia te ŋa̱c mi ro̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛn Gulf of Aden, jɛn kiɛrɛ mɛnɛ. Kiɛrɛ ti gua̱a̱th mɛ. Dee yɛn Gulf of Aden, dee yɛn nɛn, kä dee yɛn gua̱a̱th, dee yɛn Yemen, dee yɛn nɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Jɛn gua̱a̱thdan ɛn, jɛn yiɛrdan la ja̱th la ja̱ naŋ kä jɛ. Kɛ ɣöö bi ja̱th mɔ ba jɛ wä kuak, bɛ dhil wäni kɛ jɛn guɔ̱mɔni. Kä jɛn thur nɛmɛ gua̱a̱th mɛ, nɛmɛ ɛ South Sudan. South Sudan jɛnɛ. Mi ci South Sudan mi ci kɛn ja̱th in ci kɛn naŋ, ca jɛ naŋ kä Sudan, ba naŋ ni thok yiër, thok yiër jɛnɛ ni, ala Port Sudan gua̱a̱th mɛn, deri nɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ cuec. Ɛ yɔ, nɛmɛ ni ɛ jɛn Gulf of Aden, kiɛ Red Sea, diɛn nɛn nɔnɔ. Thur mɛn diɛn ɛ nhiam mɛn ɛ jɛ nööŋ ko̱ bia kulɛ compare kɛ ta̱a̱dan dɔ̱ŋ lɛn ŋuaru diɛn kɛ jɛ. Okay. Nɛmɛ ni ɛ jɛn Red Sea nɛmɛ ni, cikɛ mɛ ci kɔn lat, nɛmɛ ɛ jɛn mɛ bɛ di̱i̱t nɛmɛ dee kɔn ɛn gua̱a̱th mɛn ɛn. Okay. Kui̱cɛ mɛ, mɛ wä gua̱a̱mɛ ni ɔ, mɛ wä kä Port Sudan ɔ, jɛn ɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɔ. So Yemen tëë nhial gua̱a̱mɛ ni. Mɛn cɔl kɔn ɛ Gulf of Aden is right here, you know. Jɛn kɛn guäthin kɔn tin kua ja̱th lɛl a naŋ thi̱n, ba kä kulɛ kuak. You know, kɛn ɛn ja̱th puɔ̱nynɛ, la ja̱ naŋ kä, ba kulɛ jɛ kulɛ naŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn, kä international market. Mi ka̱n kɔn naŋ kɛ gua̱a̱th mi ci ja̱th ca cupɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ wetdɛ bɛ wä kä Yemen. Mɛn go̱r kɔn li̱eŋdɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi ci wec ɛn cɔal kɛ mɔ i̱ Yemen. Ɛnɔnɔ mi cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ Iran ɛ lo̱c cɛ wä ko̱r. Ɛnɔnɔ derɛ global supply derɛ jɛ yar kɛ jɛn gua̱thdan la ja̱th kula naŋ kɛ jɛ mi cikɛ wä ko̱r. Ɛn ɣöö ja̱th ba wä kuak cikɛ crude oil, duŋ South Sudan kɛnɛ Sudan la ja̱ naŋ kɛ gua̱th ɛmɔ. Dee duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, derɛ jiääk duɔ̱ɔ̱p la dhit la wi̱i̱ a kuak kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱pdan derɛ jiääk kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi cɛ kɛn, ɛ kɛn Yemen kɛn lɔcdɛ kɛn jɛ rut cɛ wä ko̱r, cɛ rɔɔdɛ mat Iran. Ɛn wanɛ mɔ, derɛ Sudan kɛnɛ South Sudan dee jakä ja̱ töl. Derɛ töl ɛlɔ̱ŋ kɛ töl mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö South Sudan kɛnɛ Sudan mɛ rɔm kɛ thi̱n kiɛ mɛn jak kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ bum kiɛ mɛn jak kɛ ɣöö bakɛ cɔl no̱o̱c kɛ wi̱i̱ ɛ liɛth kiɛ dhit kiɛ petroleum. Kä ruaadɛ liɛth kiɛ dhit ɛ jɛn mɛn cam kɛ yio̱o̱kɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r in la resources kä jak South Sudan kɛnɛ Sudan kä ɣöö ba kɛ cɔl i̱ wi̱i̱ ti ria̱ŋ ria̱ŋ kiɛ wi̱i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ŋäc kɔn ɛ, ŋäc kɔn South Sudan ɛ cäŋ ni mɛn ɛ wec mi tekɛ liɛth. Ɛn liɛth puɔ̱nynɛ yio̱o̱kɛ tekɛ thi̱n pa̱ny. Duundɛ ŋot ɛ cuc kɛn thi̱n kɛ ɣöö kɛn yio̱o̱k cam kɛ tha̱a̱ŋ naath cikɛ nɛy diaal. Duundɛ ɣöö lat yɛn ɣöö dee South Sudan derɛ collapse mi ci petroleum mi ca duɔ̱ɔ̱pdɛ ca jɛ ŋok. Mi thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɛn liɛth dee kɛn ɔ kɔakä jɛ. Ɛnɔnɔ. Mi ci liɛth rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, derɛ tekɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ derɛ tekɛ buath ti ŋuan. Dee buɔth derɛ di̱t ɛnɔ kä both country, South Sudan kɛnɛ Sudan. Gɔɔydɛ ɣöö nɛ ɛ ɣöö mi ci Yemen, mi cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jakä ɣöŋ lo̱ kɛnɛ mat kɛ Iran ɛnɔnɔ. Ci liɛth ɛmɛ ca jɛ dee gɛk. Dee liɛth derɛ ŋot kɔakä jɛ, dee South Sudan derɛ ŋot kɛ mi ɛ wec mi gɔaa. Cɛ economic cɛ jɛ dee lɛ yar ɛ nyɔk kɔn tɛm ruac kɔn tɛm South Sudan dee lar ni wä economic dee jiɛk. No, economic dee gɔaa kɛ liɛth lɛtdɛ kä mi ca liɛth kulɛ gɛk dee jiɛk economic kä dee kulɛ pek dee kä jɔn ti kɛn kɛ liɛth mi di̱i̱t mi la wiak kɔakä. Wa kɔakä Yemen ba yɛ naŋ ji̱ Dubai, you know. Kom ca naŋ kä Port Sudan gua̱thdan wa jɛ thiec thi̱n bi international community bi kɛn kulɛ nyɔk wä kɛn kɔak thi̱n. Di no la ma la wëë kɛ ŋu kɛ Yemen. Ɛnɔ mi wä Yemen wëë mat kɛnɛ kumɛ Iran, ɛnɔ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö di kumɛ Zion kɛnɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ cikɛ rɔ̱diɛn mat. Alo bi kɛn mec kiɛn diaal tin di̱t. Ala mec Iran diaal ba kɛ dhil mar kiɛ ba kɛ dɛk. You know. So ŋäc kɔn Iran ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti tɔ̱wä. Jɛn kɔn nɛn tämɛ ti ko̱r tëë thi̱n kamdɛ kɛnɛ Zion. Kɛ ɣöö di ɛn Iran cɛ go̱r ni ɣöö ba mec kɛ tin di̱t ba kɛ ŋa̱c. Cia nɛn ɣöö ci kɛn dɛy ti cop kɛ 400 ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn kɛ jak kä Zion. Nɔ, ci dɛy ti cop 10 cikɛ pɛn, kä cikɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ näk, kä ci kɛn duël ci kɛn kɛ yar. Nɔ, ci Zion puɔ̱nynɛ cɛ cu kɛc ɛlɔ̱ŋ, kä ɣöö bɛ wec Iran, bɛ guäthin kɔn tin ca mec ji̱ ca kɛ tɛth thi̱n, bɛ kɛ dhil däk. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn kumɛ Mɛrkɛ mɛ bä, cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. Zion ɛ wi̱c mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Mi ca göl piny ɛ ji̱ tɛ̈r. Kɛn diaal kɔn tin ci göl piny kɛ ji̱ tɛ̈r ɛ kɛn diaal. Ɛnɔnɔ. Ti rɛy nɛɛni ti go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛn dee ji̱ Zion dee kɛ thuk. Lo̱ dee kɛ näk kɛn diaal thil ram mi dee päl. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn history nɔmɔn ɣöö tuɔɔkä. Duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn tin la ji̱ Zion cikɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c ko̱r nikɛ tuk gua̱th ëë ca kɛ näk. Mëë ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ million 6 kiɛ 6 million. Ɛnɔnɔ. Näk ëëdan ëë ca näkä cɛ kɛ moc kɛ ŋäc kä ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ba go̱r ni ɣöö ba tëkdiɛn ba jɛ bath, ba wecdiɛn ba jɛ bath yiëër. Tëëkɛ riet mi la lar kɛ ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ jɛn ɣöö ba ji̱ Zion ba kɛ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛn a lar ɛ no̱o̱ŋ nɛnɛ ba kɛ woc ko̱o̱tkä kä ba kɛ yuɔr yiëër. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ thok yiëër go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ na̱k rɛy yiëër. Diaal a lar kɛ ni ɣöö ɛ nɛy ti näk, nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi nɛy tɔ̱ bi kɛn kɛ näk, ɛ thilɛ kɛ pälikä. Ŋäc kɔnɛ, lakin a lan i̱ ciaŋ. Ji̱ wec ɛ cɔal kɛ mɛ Iran, Iraq, wi̱i̱ diaal in kɔn ti la wi̱i̱ jalamni. Lat kɛn ni ciaŋ ni ɣöö bi kɛn Zion bi kɛn ɛ däk. Mi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ci ɣöö ca lat kä Baibol bä, but ca ŋa̱cni jɛ. Ci Zion cikɛ rɔ̱diɛn cu yac ɛn ɣöö cɛ bi min tuɔɔk ɛn ɣöö ba nɛy nyɔk mi na̱k kɛ nɛy. Kä mi ba nɛy näk, bikɛ nɛy näk ɛ ci nɛy rɔ̱da rialikä, bi nɛy rɔ̱da gaŋ ni ciaŋ. Mi gui yɛn wec mi tɔt mi nyieny kɛ wi̱i̱ diaal tɔ̱tɔ̱ kä ca jɛ göl piny. Cäŋ gui jɛ ni mɛpdɛ, ɛ mɛp tɔt ɛlɔ̱ŋ dee yɛ nɛn wec mi tɔt. Ɛ kɛn ci mi ce̱tkɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ ko̱r run tëë ci wä. Ɛ kɛn cɛ bi nyɔk ɛ tuɔɔk. Ɛ kɛn nɛmɛ cɛ bi mi tuɔɔk nyɔk, canɛ bi nyɔk ɛ näk. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ bi nɛy rɔɔdɛ gaŋ. Na mi no̱o̱ŋ kɔn ɛmɛ jɛ, kumɛ South Sudan ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö cɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ ba liɛɛthɛ, ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ mat kɛ wi̱i̱ ti̱ti̱ni la wi̱i̱ ji̱ Middle East. Wi̱i̱ ji̱ Middle East kɛ wi̱i̱ jalamni. Wi̱i̱ jalamni ŋäc kɛnɛ kɛn diaal. Mɛt kɛn kɛn diaal kɛn i̱ tin kɔn go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee Zion dee jɛ bath. Jɛn mi nɛn yɛn Salva Kiir Mayardit. Wëë kä Middle East, wëë ma̱a̱r wëë kä go̱r. Ɛnɔ ko cɛ go̱r nɔ ba economy guicdɛ ba jɛ yar. Kä ram nan jak economy guicdɛ ko ba stable, ɛ kumɛ duŋ United States, ɛ kumɛ ji̱ Zion, nɔ. Kɛn ti diaal a ti ɛ kumɛ duŋ Mɛrkɛ mɛ jak ko bikɛ gɔwɔ. Ɛ cäŋ ni mɛn guic kɛn kumɛ Mɛrkɛ mɛ lo̱o̱ thilɛ luɔt kä kɛ, ci kumɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ kumɛ Zion ɛ kɛn wi̱i̱ tëë kɔn tëë jak kɛ South Sudan ko ba jɛ jek. Diɛw jɛ ci rɔɔd kɛp kä kɛ jɛn mi lɛ rɔɔd ɛmɛ. Kumɛ South Sudan ko function kɛ ɣöö ti liɛth tëë thi̱n. Mi ca liɛth ca jɛ gɛk, ci kumɛ South Sudan cɛ diaak kumɛ. Diɛn ɛ nɛn kumɛ South Sudan derɛ wä kɛ mi jiäkni jɛn. Kä mi ku buɔth ɛ näkä, ɛ ti ri̱w nɛn ti ŋuan tekɛ kä refugees. Dee wiaa ɣöö mi ci piny cɛ jiääk ɛ ca liɛth ca jɛ gɛk. Dee jiääk däär kulɛ ni̱n dee. Kä mi ci nɛy diaal in kɔn in ti kä kɛmni, mi cikɛ lɛ nyɔk ɣöö rɛy wec kä Junub kä South Sudan. Kɛ million of people ka raar ɔ te mi cikɛ te rɛy wec kä South Sudan. Derɛ kulɛ tëëdɛ. Derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Gɔɔydɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ mi tuɔɔk kam ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ Iran a kɛp rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ nɔ bi mal bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ni bia tekɛ mal. Bye bye.